El sol se filtraba a través de las persianas rotas de mi habitación en Cádiz, como un cuchillo que cortaba el aire espeso de julio, cuando la puerta se abrió de golpe y Inés irrumpió sin llamar. Sus ojos, esos ojos verdes que siempre me recordaban el mar de la Caleta en tormenta, se clavaron en mí mientras yo me quitaba la blusa empapada de sudor, dejando al descubierto mi piel desnuda y marcada por los años. Celia. ¿Por qué demonios no contestas? Papá. Su voz se quebró como una ola contra las rocas, y en ese instante el mundo se detuvo. Su mirada no era de sorpresa, sino de hambre, de algo prohibido que nos envolvió a ambas como el levante que azota esta ciudad. No pude moverme. Mi corazón latía con la fuerza de un tambor flamenco y ella, mi hijastra, la niña que había criado desde que tenía 10 años, dio un paso adelante, cerrando la puerta tras de sí con un clic que sonó como el cerrojo de una cárcel. Lo siento, murmuró, pero no apartó la vista. En cambio, extendió una mano temblorosa hacia mi hombro, y cuando sus dedos rozaron mi piel, sentí que el suelo de baldosas frías se abría bajo mis pies, tragándome hacia un abismo de secretos que había enterrado bajo el peso de la culpa y el deber. Aquella tarde el calor de Cádiz era insoportable, como si el mismísimo diablo hubiera decidido asfixiar la ciudad con su aliento sulfúrico. Yo, Celia, una mujer de 42 años que había pasado la vida tejiendo redes de mentiras para mantener unida a una familia que nunca fue mía del todo, me encontraba en mi habitación de la casa en el barrio del Pópulo, esa vieja construcción de paredes encaladas que olía a sal y a jazmín marchito. Mi marido, Javier, había muerto 2 años antes en un accidente de barco en el puerto, dejándome con Inés, su hija de un matrimonio anterior, y un vacío que se expandía como la marea alta. Inés tenía 21 años ahora, una joven de fuego y contradicciones, cabello castaño corto que le caía en mechones rebeldes sobre la frente, pecas salpicadas como estrellas en su nariz, y esos ojos verdes que heredó de su madre, la mujer que Javier nunca dejó de amar en silencio. Yo no era su madre. Nunca lo fui. Pero desde que Javier me trajo a esta casa, con sus techos altos y sus patios llenos de macetas de geranios rojos, me convertí en su guardiana, su confidente y su sombra. Lavaba su ropa, preparaba el gazpacho que tanto le gustaba en las noches de verano, y la consolaba cuando las pesadillas de la muerte de su padre la despertaban gritando. Sin embargo, debajo de esa fachada de madrastra devota, yacía un secreto que me carcomía como el salitre en las fachadas de Cádiz. Yo amaba a las mujeres. Lo supe desde joven en las fiestas de la Feria del Caballo donde bailaba sevillanas con las manos de otras chicas rozando las mías por accidente, o en las tardes robadas en la playa de la Victoria, mirando cómo el sol besaba la piel de las bañistas. Pero Javier fue mi refugio, mi coartada ante una sociedad que en esta tierra de procesiones y crucifijos aún susurra pecado como una oración. Ese día, Inés había vuelto de la universidad en Sevilla, donde estudiaba Bellas Artes, con el rostro demacrado y los ojos hinchados. Necesito hablar contigo, me había dicho por teléfono esa mañana, su voz ronca como el graznido de las gaviotas sobre el muelle. Pero yo estaba distraída, quitándome la ropa sucia del trabajo en la librería de la calle Ancha, donde vendía novelas de amor prohibido a clientas que fingían no reconocer sus propios deseos en las páginas. Y entonces ella entró. Su mano en mi hombro fue como un rayo, cálida, insistente, y de repente, sus labios se posaron en los míos con una urgencia que no esperé. No fue un beso tierno, fue una explosión, un reclamo salvaje que sabía a lágrimas saladas y a vino tinto derramado. Me aparté al principio, jadeando. Inés, ¿qué haces? Somos. Esto no puede, pero ella me miró con una furia que me heló la sangre. Tú lo sabes, Celia. Lo has sabido siempre. ¿Por qué finges? ¿Por qué me miras como si fuera una niña cuando tus ojos me devoran en la oscuridad? Sus palabras me golpearon como un latigazo. ¿Cómo lo sabía? Había visto las cartas que guardaba en el cajón de mi mesita, misuradas a una amante de juventud en Madrid. ¿O era solo intuición, ese instinto felino que Inés tenía para olfatear las mentiras? Me senté en la cama, cubriéndome con una sábana ligera, mientras ella se arrodillaba frente a mí, su cabeza cayendo sobre mi regazo como una ofrenda. Papá está muerto, Celia. ¿Y tú? Tú eres lo único que me queda. Pero no como madre. Como algo más. Algo que me quema por dentro desde que cumplí 18 y te vi bailar sola en el patio, con ese vestido rojo que se pegaba a tu cuerpo como una segunda piel. Lágrimas rodaban por sus mejillas, y yo, traidora a mí misma, levanté su rostro y la besé de vuelta.
Fue el comienzo del fin, o quizás del verdadero principio. Aquellas semanas fueron un torbellino de pasión contenida y culpa devoradora. Cádiz, con sus callejones estrechos y sus murallas que susurran historias de conquistadores y herejes, se convirtió en nuestro laberinto secreto. Nos encontrábamos en la playa de Bolonia al atardecer, donde las dunas nos ocultaban como amantes en una pintura de Goya, o en la catedral, fingiendo rezar ante la Virgen del Rosario mientras nuestras manos se rozaban bajo los bancos de madera pulida. Inés era un huracán, me arrastraba a besos robados en el mercado de la Abacería, donde el olor a aceitunas y jamón nos envolvía como un velo, me susurraba promesas en el dialecto gaditano con esa zeta sibilante que hace que todo suene como una canción de Camarón de la isla. Eres mía, Celia. No como hijastra, sino como mujer. Como el mar que nos rodea, implacable y eterno. Pero el amor en esta tierra no es solo fuego, es también ceniza. Yo luchaba contra mí misma cada noche, mirando el retrato de Javier en la sala, su sonrisa marinera acusándome desde el marco. ¿Qué diría él? ¿Qué diría el pueblo con sus chismes que corren más rápido que el viento de poniente? Inés, en su juventud impetuosa, no veía las grietas, ignoraba las miradas de la vecina, doña Rosa, que me observaba desde su balcón con ojos de halcón, o las llamadas de mi hermana en Jerez, preguntando por qué Inés y yo pasábamos tanto tiempo solitas. Y luego estaba el secreto de Inés, ese que ella me confesó una noche bajo las estrellas en el castillo de Santa Catalina. Su madre, la primera mujer de Javier, no había muerto en un parto como él siempre dijo. Se había suicidado ahogada en la bahía, porque no podía soportar el peso de amar a otra mujer en secreto. Era lesbiana, Celia. Como nosotras. Y papá lo ocultó todo para salvar las apariencias. Me lo contó en su lecho de muerte susurrando como si fuera un pecado mortal. Aquella revelación me destrozó. De repente Inés no era solo mi hijastra, era un eco de mi propia juventud, de las noches en que yo misma había contemplado el mar desde el puente de la Constitución pensando en saltar. La abracé entonces fuerte como si pudiera ahuyentar los fantasmas con mi calor. Pero los fantasmas no se van, se multiplican. Poco a poco las grietas se ensancharon. Inés empezó a exigir más, quería que dejáramos la casa, que nos fuéramos a Sevilla o a Barcelona, donde la gente como nosotras podía respirar sin ahogarse en juicios. Yo me negaba atada a la memoria de Javier, a la librería que era mi único sustento, a la idea de que el amor verdadero no necesita huir, sino enfrentar. Eres cobarde, me gritó una noche en la cocina, mientras el vapor del caldo de pescado subía como humo de una hoguera. Te escondes detrás de su tumba, detrás de esta ciudad que te asfixia. ¿Me amas o solo me usas para llenar tu vacío? Sus palabras eran dagas y yo respondí con silencio, el peor de los venenos. La distancia creció entre nosotras como la marea baja, dejando al descubierto conchas rotas y algas secas. Inés se volvió distante saliendo con amigos de la universidad que olían a humo y a libertad, volviendo a casa con marcas en el cuello que no eran mías. Yo, en mi soledad, rebuscaba en diarios viejos, encontrando cartas de mi amante pasada que hablaban de traiciones similares. La paranoia se instaló, ¿y si Inés me dejaba por alguien más joven, más valiente? ¿Y si nuestro secreto salía a la luz y nos destruía a ambas? El conflicto estalló en la feria de Cádiz, esa explosión de colores y música donde el vino fluye como sangre en las venas de la ciudad. Habíamos acordado ir juntas disfrazadas de amigas para no levantar sospechas, pero Inés llegó ebria, colgada del brazo de un chico llamado Miguel, un artista de pelo largo que pintaba murales en las murallas. Solo es un amigo, me dijo al oído, su aliento a manzanilla quemándome la piel. Pero yo vi la forma en que él la tocaba, posesivo, y algo dentro de mí se rompió. La arrastré a un callejón detrás de las casetas, donde el eco de las sevillanas ahogaba nuestros gritos. ¿Esto es lo que quieres? ¿Un hombre que te use y te tire como un trapo? Porque yo no soy suficiente para ti. Ella se rió amarga, las luces de las farolas pintando sombras en su rostro. Tú eres la que me trata como un trapo, Celia. Me besas en la oscuridad y de día me ignoras. ¿Sabes lo que es odiarte por amarte tanto? Lloramos allí, en ese rincón hediondo a orines y a sueños rotos, y nos besamos con rabia, mordiendo labios hasta saborear hierro. Fue el clímax de nuestra tormenta, una noche de pasión furiosa en un hotel barato cerca del puerto, donde los muelles crujían como testigos mudos. Pero al amanecer el arrepentimiento llegó con el primer rayo de sol.
Inés se vistió en silencio y antes de salir, dejó una nota en la almohada: no puedo seguir fingiendo. Si no eliges, elijo yo por las dos. Los días siguientes fueron un infierno lento como el purgatorio que los curas de la parroquia del Carmen describen en sus sermones dominicales. Inés se encerró en su habitación, la que Javier había decorado con pósters de Frida Kahlo y azulejos pintados a mano, y yo vagaba por la casa como un fantasma, preparando comidas que nadie comía y regando las plantas que se marchitaban igual que nosotras. Cádiz, con su bullicio de vendedores de churros y turistas perdidos en el barrio del Mentidero, se burlaba de mí. Cada pareja que veía caminando de la mano por la Plaza de las Flores me recordaba lo que habíamos perdido. Intenté hablar con ella, golpeando la puerta con nudillos temblorosos, pero solo recibía silencio o un déjame en paz, que cortaba más profundo que cualquier navaja. Mi hermana, Lourdes, vino de visita desde Jerez un sábado por la mañana, trayendo una cesta de dulces y esa curiosidad insidiosa que las gaditanas disfrazamos de preocupación. «Estás hecha un desastre, Celia. ¿Qué pasa con la niña?». La oí llorar anoche desde la calle. Nos sentamos en el patio bajo la pérgola de bugambillas que Javier plantó en nuestra luna de miel, y le conté una versión edulcorada: problemas de universidad, el duelo por su padre que resurgía como las olas en invierno. Pero Lourdes, con sus ojos astutos de quien ha visto demasiado en las bodegas de vino, me miró fijamente. «No me mientas, hermana. Te conozco desde que eras una cría robando mangos en el huerto de la abuela. Hay algo entre vosotras, ¿verdad? Algo que no es de madre e hija». Su acusación me dejó sin aliento. ¿Cómo lo sabía? ¿Era el aire cargado de sal que llevaba nuestros secretos hasta las viñas de Jerez? Negué con la cabeza, riendo nerviosa, pero ella no cejó. «Mira, Celia, en esta tierra de procesiones y rosarios, el amor es un lujo que pagamos caro. Si es lo que creo, cuídate. Y cuida de ella. No dejes que el miedo os separe como separó a nuestra tía con su amante en los años 70. Sus palabras eran un bálsamo y una herida, recordatorio de que en Andalucía, el amor lésbico ha sido siempre un susurro en las sombras de las catedrales, un baile prohibido en las cuevas de flamenco. Lourdes se fue al atardecer, dejándome con un abrazo que olía a jazmín y a vino oloroso, y una promesa: llámame si necesitas huir. Pero huir no era una opción. Esa noche, mientras el levante aullaba fuera como un lobo herido, Inés salió de su habitación. Estaba pálida, con ojeras que la hacían parecer una virgen doliente en un cuadro de Murillo. «Tenemos que hablar», dijo sentándose en el sofá de la sala donde Javier y yo veíamos las corridas en televisión. Sus manos temblaban al encender un cigarrillo, un vicio que había heredado de su abuelo pescador. «No puedo más, Celia. Te amo, pero este amor nos está matando. Anoche soñé con mi madre otra vez, caminando hacia el mar con el vestido blanco ondeando, y tú eras ella, llamándome desde la orilla. ¿Entiendes? Somos un ciclo de dolor. Si no rompemos esto, nos ahogaremos las dos». Lloré entonces por primera vez desde el funeral de Javier, lágrimas calientes que caían sobre sus manos entrelazadas con las mías. Le conté todo, mi primer amor con una chica llamada Rosa en la escuela de monjas, como Javier lo supo y lo aceptó a cambio de silencio, las noches en que me masturbaba pensando en cuerpos femeninos mientras él dormía a mi lado, el terror de ser descubierta en una ciudad donde el escándalo viaja más rápido que el tren a Sevilla. Inés escuchó, sus ojos verdes suavizándose como el mar en calma, y por un momento creí que podíamos sanar. «Yo también tengo miedos», confesó. «Miguel no es nada, solo una distracción. Pero temo que seas mi ruina, Celia. Que este amor sea como el flamenco, hermoso pero lleno de duende que quema el alma». Decidimos intentarlo de nuevo con reglas, nada de besos en casa, solo en lugares seguros como el faro de Trafalgar, donde el viento borra las huellas. Fue un respiro frágil, como la tregua antes de la tormenta. Paseábamos por el parque genovés, fingiendo ser tías y sobrina, pero nuestras miradas se traicionaban, cargadas de promesas mudas. Inés pintaba en su caballete retratos abstractos de dos figuras entrelazadas contra el horizonte de Cádiz, y yo leía poesía de Lorca en voz baja, sus versos sobre la luna y el amor prohibido resonando como un eco de nuestras almas. «Verde que te quiero verde», recitaba ella, y yo respondía con un roce accidental que encendía chispas. Sin embargo, los secretos no se guardan solos. Una tarde, mientras yo atendía la librería, entró doña Rosa, la vecina chismosa,
con un libro de recetas andaluzas bajo el brazo. Celia, hija, ¿es eso que cuentan por el mercado? ¿Qué Inés y tú? Bueno, que no sois como las demás madres e hijas. Su voz era un susurro conspirador, pero sus ojos brillaban con la malicia de quien disfruta del drama ajeno. Negué riendo, pero el pánico me atenazó el estómago. Esa noche se lo conté a Inés, y en lugar de consuelo, vino la ira. Es tu culpa. Siempre protegiendo tu reputación, como si yo fuera una mancha en tu vida perfecta. ¿Sabes lo que duele? Sentir que me amas a escondidas, como si fueras una ladrona robándome besos en la noche. La pelea fue feroz, palabras volando como puñales en una tauromaquia. Inés tiró un jarrón de la dinastía nazarí que Javier trajo de Granada, los fragmentos esparciéndose como nuestros sueños rotos. Vete si quieres, le grité, el corazón hecho trizas. Vuelve con Miguel o con quien sea que te haga sentir libre. Ella se detuvo en la puerta, el rostro surcado de lágrimas y murmuró, lo que quiero es a ti entera. Pero si no puedes dármela, entonces sí, me voy. Mañana cojo el tren a Sevilla. La vi marchar al amanecer, su mochila al hombro, el cabello revuelto por el viento que barría las calles empedradas. Cádiz se despertaba con el tañido de las campanas de la iglesia de San Felipe Neri, y yo me quedé en la puerta, sintiendo el vacío como un puñetazo en el pecho. Llamé a Lourdes, sollozando al teléfono, se ha ido. Y es mi culpa. Ella vino esa misma tarde, me preparó un té de manzanilla y me obligó a enfrentar la verdad, el amor no es posesión, Celia. Es soltar, aunque duela como el infierno. Pasaron semanas de agonía. La casa se convirtió en un mausoleo, el silencio roto solo por el eco de mis pasos y el graznido de las gaviotas. Trabajaba en la librería como un autómata, recomendando novelas de amor heterosexual a clientas que no sospechaban mi tormento. Soñaba con Inés, la veía en la playa, ahogándose en las olas, y yo nadando hacia ella, pero mis brazos eran plomo. Una carta llegó un día con matasello de Sevilla, te odio por hacerme amarte tanto. Pero no puedo odiarte. Vuelve a mí, o déjame ir para siempre. Inés. Era una encrucijada, como las que los toreros se enfrentan en la plaza de toros, avanzar o retroceder, con la muerte acechando en las sombras. Decidí ir por ella. Empaqué una maleta ligera, vendí algunos libros antiguos para el billete de tren, y partí hacia Sevilla bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. El viaje fue eterno, el traqueteo de las vías como un latido irregular. Al llegar a la pensión donde Inés estudiaba, la encontré en su cuarto, rodeada de lienzos a medio terminar, el rostro demacrado por noches en vela. ¿Qué haces aquí?, preguntó su voz un hilo frágil. La abracé sin palabras y en ese abrazo se deshizo todo, la culpa, el miedo, los secretos. He venido a elegirte, le dije. A nosotras. Pero no huyendo. Enfrentándolo. Volvamos a Cádiz, juntas y digamos la verdad. A Lourdes, a Doña Rosa, al mundo. Porque el amor, Inés, no es un secreto que nos mate, es una luz que nos salva. Ella lloró contra mi pecho y por primera vez sentí paz. No era el final, era un nuevo comienzo frágil como el cristal de una copita de Jerez, pero nuestro. Regresamos a Cádiz en tren al día siguiente, el paisaje andaluz desfilando por la ventana como un tapiz de olivos y viñedos que nos acogía de vuelta. Inés apoyaba la cabeza en mi hombro, su mano entrelazada con la mía bajo la manta raída del asiento, y por primera vez en meses el silencio entre nosotras era cómodo, como el rumor del mar en la caleta. Hablamos poco durante el trayecto, de sueños futuros, de exposiciones de arte en Madrid donde ella colgaría sus pinturas de nosotras, de una librería propia donde yo vendería libros sobre amores que no mienten. Pero debajo de esa esperanza latía el temor, ¿qué dirían en Cádiz, ciudad de mentideros y lenguas viperinas? ¿Podríamos sobrevivir al escrutinio, o nos convertiríamos en el chisme del año, como aquellas dos mujeres que se dice vivieron juntas en el siglo XIX en la Torre Tavira? Al llegar a la estación de Renfe, el Levante nos recibió con un soplo caliente, cargado de sal y promesas. Caminamos de la mano por las calles del barrio de la Viña, ignorando las miradas curiosas de los pescadores que descargaban redes en el muelle. Doña Rosa nos vio desde su ventana, su pañuelo de mantilla cayendo de sus manos, pero no dijo nada, solo cruzó los brazos, un gesto que podía ser juicio o compasión. Entramos en casa, y el olor a jazmín seco nos golpeó como un recuerdo vivo.
Inés encendió velas en el altar de la Virgen de la Palma, heredado de Javier, y murmuró una oración pagana, que nos guarde de las sombras, pero nos deje brillar. La primera prueba llegó esa misma noche. Lourdes llamó su voz tensa al otro lado de la línea. He oído rumores, Celia. Del mercado, de la feria. ¿Es verdad lo de Inés? ¿Habéis? Respiré hondo apretando la mano de Inés y lo dije, sí, hermana. La amo. No como madre, sino como mujer. Y ella a mí. Hubo un silencio eterno, roto por un sollozo. Dios mío, Celia. Pensé que eras más fuerte. Pero... el amor es el amor, ¿no? En esta familia hemos visto de todo, abortos clandestinos, affairs con toreros. Venid mañana a Jerez. Hablaremos. Y traed vino, lo necesitaremos. La cena en casa de Lourdes fue un ritual de catarsis. Mi hermana, con su delantal manchado de harina de tortas de aceite, nos sirvió una mesa cargada de jamón ibérico, queso de cabra y aceitunas aliñadas, mientras su marido, un viticultor callado, fingía leer el periódico. Inés habló primero, su voz temblorosa pero firme. Tía, no es un capricho. Es lo que soy, lo que somos. Y Celia. Ella me salvó de ahogarme en mentiras como mi madre. Lourdes lloró abrazándonos a las dos y por un momento sentí que la sangre andaluza nos unía más que cualquier secreto. Sois valientes, niñas. Más que yo, que me casé por no quedar sola. Pero cuidad, el pueblo perdona, pero no olvida. Los días siguientes fueron una danza delicada sobre brasas. En la librería las clientas habituales cuchicheaban detrás de los estantes de poesía, pero algunas, como la viuda de don Antonio el farmacéutico, me trajeron libros de autoras lesbianas, Radcliffe Hall, Monique Wittig, envueltas en papel marrón para disimular. Lee esto, Celia. Te ayudará a entender que no estás sola. Inés volvió a sus clases en Sevilla, pero los fines de semana eran nuestros, caminatas por el parque de la Alameda, donde los pavos reales graznaban como guardianes indiferentes, tardes en el Teatro Falla, viendo obras de Lorca que hablaban de amores truncados y pasiones que no mueren. Pero el pasado no se rinde fácilmente. Una carta llegó una mañana, anónima, con letra temblorosa, pecadoras. La sangre de Javier clama venganza. Dejad la ciudad o arrepentíos ante Dios. El sobre olía a incienso de la iglesia, y supe que era obra de algún devoto del Carmen, esos que procesionan con velas y rosarios pero guardan hiel en el corazón. Inés la leyó y se rió desafiante. Que vengan. No me escondo más. Pero yo temblaba, el miedo era un viejo compañero, susurrándome que el amor queer en España, incluso en el siglo XXI, aún despierta demonios dormidos. El clímax llegó inesperado, como un rayo en cielo sereno. Era el Corpus Christi y Cádiz se vestía de alfombras de sal y flores para la procesión del Santísimo. Habíamos decidido unirnos, caminando entre la multitud con velas en mano, un acto de fe retorcida, rezar por nosotras, por los amores marginados que la Iglesia ha condenado durante siglos. Inés llevaba un vestido blanco, yo uno azul como el mar, y nos tomamos del brazo como cualquier pareja devota. Pero en la plaza de San Juan de Dios, entre el incienso y los saetas que rasgaban el aire, Miguel apareció. El artista de pelo largo con ojos inyectados en rabia y alcohol. Inés. ¿Qué coño haces con ella?, gritó, su voz cortando el murmullo como un cuchillo. La multitud se giró, murmullos creciendo como olas. Él la agarró del brazo y yo me interpuse, el corazón galopando. Suéltala, Miguel. Esto no es asunto tuyo. Pero el río, histérico, asunto mío. La conocí primero, la amé cuando tú la tratabas como a una hija. Eres una depravada, Celia. Seduciendo a la hijastra de tu muerto marido. El pueblo lo sabrá todo. Empujó a Inés, que tropezó contra mí, y en ese caos vi el flash de un teléfono. Alguien grababa el vídeo destinado a viralizarse en los grupos de WhatsApp de Cádiz. Huyó entre la gente, dejando un rastro de veneno. Inés se derrumbó en mis brazos, sollozando, lo arruiné todo. Ahora nos odiarán. Pero yo, en lugar de huir, levanté la cabeza. No, amor. Lo enfrentaremos. Juntas. Esa noche el vídeo circuló, escándalo en la procesión, madrastra y hijastra en romance prohibido.
Llamadas, mensajes, puertas aporreadas. Doña Rosa vino con una cruz en la mano, pero al vernos abrazadas, solo dijo: «Sois humanas, al fin y al cabo. Perdonad si os juzgué». La traición de Miguel fue el catalizador. Al día siguiente Inés lo confrontó en su taller cerca del Castillo de los Pópulos. Lo encontré allí, pintando furiosamente un mural de dos mujeres ahogadas en negro. «Fuiste tú», le dijo ella, voz de acero. «El que mandó la carta, el que esparció los rumores. Porque no soportas que me elija a mí misma». Él se quebró entonces confesando: «Te amaba, Inés. Pero verte con ella me rompió. Lo siento». No hubo perdón fácil, Inés lo dejó ir, pero no sin una advertencia: el amor no se posee. Se vive. En las semanas que siguieron, el escándalo se diluyó como humo de hoguera. Algunos nos volvieron la espalda, clientas que no regresaron a la librería, vecinos que cruzaban la calle. Pero otros emergieron de las sombras: una antigua amante de mi juventud, ahora casada en la línea, que me escribió: «Bienvenida al Club de las Invisibles». Lourdes organizó una cena de apoyo, invitando a amigas que contaron sus propias historias de amores ocultos en bodegas y playas. Inés vendió su primera pintura en una galería de Sevilla, nosotras dos en la caleta, abrazadas al atardecer, titulada «Verde que te quiero eterna». Y yo, Celia, encontré fuerza en la vulnerabilidad. Dejé de ser la guardiana silenciosa, empecé un blog anónimo sobre amores lésbicos en Andalucía, compartiendo fragmentos de nuestra historia sin nombres, pero con el alma al descubierto. Cádiz, con su tolerancia salada y su memoria larga, nos acogió de nuevo. Paseábamos por las murallas al anochecer, viendo cómo las luces del faro de San Sebastián parpadeaban como un guiño cómplice. No todo era perfecto. Las noches de duda aún venían, cuando Inés se despertaba gritando por su madre, o yo me preguntaba si Javier nos bendecía desde algún cielo tolerante. Pero en esos momentos nos buscábamos: un beso suave en la oscuridad, una mano en la cintura mientras cocinábamos paella en el patio. El amor, descubrimos, no es ausencia de conflicto, es navegar las tormentas juntos, con el viento en contra pero el timón firme. Un año después el sol de agosto quemaba las calles de Cádiz como en los viejos tiempos, pero ahora el calor era diferente, no asfixiante sino vivificante, como el abrazo de un amante conocido. Inés y yo habíamos transformado la casa en un santuario nuestro, quitamos el retrato de Javier de la sala, colocándolo en un altar discreto con una vela eterna, y colgamos en su lugar uno de sus pinturas, esa de nosotras en la playa, donde el azul del mar se fundía con el verde de sus ojos. La librería prosperaba, impulsada por un club de lectura sobre autoras queer que atraía a mujeres de toda la provincia, debates acalorados sobre La casa de Bernarda Alba y sus prisiones emocionales. Risas compartidas sobre primeros besos robados en ferias. Pero la vida, caprichosa como el tiempo en esta costa, nos reservaba una última prueba. Inés descubrió que estaba embarazada. No de mí, claro, de un breve affair con Miguel meses antes del clímax, un error de juventud que ella había olvidado en el torbellino de nuestro reencuentro. «No sé qué hacer, Celia», me dijo una noche en la terraza, con el Atlántico rugiendo abajo como un testigo indiferente. Su mano sobre el vientre a un plano, los ojos llenos de pánico. «Un hijo. En nuestra vida. ¿Podremos?». El anuncio fue un terremoto. Yo, que nunca quise ser madre biológica, sentí una oleada de celos irracional, un pedazo de Miguel creciendo en ella. ¿Un lazo que me excluía? Caminé horas por la playa de la Victoria esa madrugada, las olas lamiendo mis pies descalzos, gritando al viento mis dudas. ¿Por qué ahora, Dios? ¿Por qué esta bendición disfrazada de maldición? Recordé a la madre de Inés, ahogada por secretos similares, un embarazo no deseado, un amor no correspondido. ¿Se repetiría la historia? Regresé al amanecer exhausta y la encontré despierta, pintando febrilmente bajo la luz de una lámpara. «No lo quiero», dijo sin preámbulos. «No por ti, sino por mí. No estoy lista para ser madre, no en este mundo que aún nos juzga. Pero si tú. Si nosotras lo quisiéramos». Su voz se quebró y yo la abracé, oliendo a óleo y a lágrimas. Hablamos hasta el mediodía, de adopciones imposibles para parejas como nosotras, de clínicas en Sevilla donde el aborto era un derecho susurrado, de un futuro donde el niño pudiera ser nuestro, no de Miguel. Decidimos juntos,
terminar el embarazo en silencio con el apoyo de Lourdes, que nos llevó en su coche viejo a una consulta discreta. El procedimiento fue un duelo privado. Inés durmió días enteros, yo velándola con infusiones de romero y cuentos de hadas andaluzas donde las princesas salvan a las reinas. Miguel lo supo por un desliz, y vino a la casa una tarde tormentosa, con lluvia azotando las ventanas como lágrimas del cielo. Era mío, murmuró, pero no con rabia, sino con tristeza hueca. Inés lo enfrentó en el patio, bajo la pérgola ahora florida. Era una posibilidad, Miguel. Pero elegí mi vida. La nuestra. Perdóname, pero no vuelvas. Él se fue y con él, el último hilo que nos ataba al pasado. La recuperación trajo una intimidad nueva, más profunda. Inés pintó una serie de cuadros sobre pérdida y renacimiento, mujeres emergiendo del mar, con brazaletes de conchas y coronas de algas, símbolos de nuestra resiliencia gaditana. Yo escribí mi primera novela, un relato semi-autobiográfico titulado Sombras en la caleta, que se publicó en una editorial pequeña de Málaga y nos trajo cartas de lectoras que se veían reflejadas en nuestras luchas. Gracias por dar voz a lo que sentimos en silencio, escribía una de Tarifa. Cádiz, meanwhile, cambió con nosotras. El escándalo se convirtió en anécdota. Doña Rosa nos invitaba a café, compartiendo historias de su juventud bohemia con una corista en los años 50, el club de lectura creció hasta llenar el teatro principal en una lectura pública, donde Inés recitó poemas lésbicos de Gloria Fuertes bajo aplausos que resonaban como olas. Incluso Miguel, redimido, nos envió una pintura, dos figuras de espaldas, mirando el horizonte con la inscripción Libertad para ambas. Hoy, 2 años después de aquella puerta que se abrió en mi habitación, miro a Inés dormida a mi lado, su pecho subiendo y bajando con la marea de su respiración. La ciudad duerme fuera, con sus faros parpadeando y sus campanas tañendo la medianoche. Hemos enfrentado traiciones, malentendidos que nos partieron el alma, decisiones que sangraron pero curaron. No es un final de cuento de hadas, es uno humano con cicatrices que cuentan nuestra historia como las grietas en las murallas de Cádiz cuentan las suyas. El amor en esta tierra de pasión y penitencia no es perfecto. Es un flamenco bailado en cuerdas flojas, duende y riesgo, alegría y llanto. Pero mientras tenga su mano en la mía, sé que elegí bien. Somos Celia e Inés, hijastra y madrastra en el papel, amantes en el alma. Y en el vasto mar de la vida, eso basta.